Wel, dath y syniad, rili, blwyddyn yn ôl pan o'n i'n teithio yn America. Nes i cwrdd â grŵp o'r enw yr Ensemble Delyn Americanaidd. A fe ddath y gwahoddiad wedyn wrtha i iddyn nhw ddod draw i'r castell yma yn Aberteifi i wneud gwledd o gyngerdd ar gyfer yr ardal. Felly heno, dwi'n browd iawn bod ni'n gallu cyflwyno Ysgol Delyn Clare Jones a hefyd yr Ysgol Delyn Americanaidd gyda'i gily yn un sain, rili. So mae 23 o delynorion dyn ni ar y llwyfan yna, a mae'n brofiad ffantastig iddyn nhw i weithio gyda cerddorion o ar draws y byd, wrth gwrs. Nes ymlaen yn yr noswaith, i ni'n cael gwledd oddi wrth Gwawr Edwards, Tristan Griffiths a hefyd Rhydian Roberts. Wy'n ffodus iawn i gael dipyn bach o lwyddiant fel un awdydd, ond nawr eisiau gwneud grŵp. Mae cantorion gwych gyda ni, a yn y grŵp, Gwawr Edwards, Tristan Griffiths, fi, ac wrth gwrs, ni wedi cynnwys Clare Jones, y telenoris brenhilod, ac mae hi yn ardderchog, a o'n i eisiau creu'r grŵp gyda'r telyn ar y llwyfan. Drwy gydol y byd, mae pobl yn gyfarwydd â'r delyn a Chymru, ch'mod. Mae'n hyfryd wastad i fod gytre, yn amlwg ar y milltyn sgwâr, a gael bod gytre yn ganol y cardis i ganu fan hyn yn Aberteifi, ond y tro cyntaf i fi ganu fan hyn yn y castell, felly mae hwnna'n gyffroes iawn. Wel, yn gyntaf, oll mae'n neis i fod nôl yng Nghymru fach ar ôl dod nôl o Zurich, yn wedig i wneud yng Nghynger gyntaf yng Nghymru yng Nghastell Aberteifi mor agos i adre. Dwi'n eitha gyfarwydd canu mewn grŵp. Dwi wedi canu deuawdau dros y blynyddoedd. Dwi wedi canu mewn sawl cyngerdd gyda Gwawr, mewn cyngerddau gwahanol ar draws y wlad, a gyda'n frawdi hefyd. A dwi wedi hen arfer canu gyda Côr Meibion, sef Côr Meibion y dre yma, Côr Undebol ar ôl 3. So, ond fel dwi'n gweud, i nawdwyr i ni, ond ni'n goffo dod at ei gilydd a canu fel un heno, fel maen nhw'n gweud. Mae'r pedwar yn ni yn gyrfaoedd unigol, ond mae fe'n neis i rhywbeth newydd fel yn ei ffurfio. Mae'n her newydd, a mae fe'n rhywbeth i rhyw lwybr gwahanol i fynd lawr, a caneuon gwahanol, a mae'r cwbl jyst yn rhywbeth cyffroes a rhywbeth newydd i wneud. Mae'n hyfryd cael lleisiau mor synhwyrol gyda'i gilydd, wrth gwrs, gyda'r cantorion, ond hefyd mae'n hyfryd iawn adio wedyn rhywbeth fel y delyn, a dwi'n wario tymed o ffidil ynddo hefyd, mwyn adio'r ochr Celtaidd yna iddo, a hefyd bydd Chris yn gwneud tymed o gyfeilio wedyn ar y drymiau ar yr offryn y taro. Felly bydd teimlad gwahanol iawn i'r grŵp yma. Mi fydd e'n rhywbeth sbesial iawn, felly dwi'n gweld e'n datblygu yn rhyngwladol a gobeithio eithio o nerth i nerth wedyn yn y dyfodol. Wake me up inside. Wake me up inside, call my name and save me from the dark. Ni'n ffrindiau, ni wedi nabod Gwawr am sbel bach, o'n ni'n arfer yn cystadlu yn yr Eisteddfod yr Urdd. A mae Tristan Griffiths, mae pawb yn gyfarwydd â Tristan naw yng Nghymru, un o'r tenors gorau yn y wlad. A ni gyd yn ifanc ac yn barod i'r step nesaf.